Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Team Karbi Anglong akehoi atum pen MP Amarsing Tisso aphan vote kerekpi asai kedengpon. Pini BJP rat chari asong atum MP kilik ahut kachepahaipon-etji aphan mathaponsi MP kilik apharman MP candidate Amarsing Tisso aphan tovarpi suding Team Karbi Anglong akehoi atum vote kerekpibom apor ahut Phuloni constituency arat atum ta Phuloni ahithi along inghongdunsi Amarsing Tisso aphan kangthum karne ajaimek kedengponsi Phuloni constituency arat atum ta non kevangji MP kilik ahut ke BJP rat chari asong aphan vote pidun pen pahaidunvekpo pusi pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. এই, তোমাৰ ধৰা নাই, টাচ কৰা নাই, ছাৰ। মোৰ টাচে কৰা নাই কি? টাচ কৰা নাই, চাচোন, চাব, চাব। তোমাৰ ধৰাই নাই, তোমাৰ। উৎসাহপূৰ্ণ পৰিৱেশ আৰু আমি নিশ্চিতভাৱে আমি আজিয়ে কৈছোঁ যে ডিফু সংসদীয় সমষ্টিত অমৰসিং টিছো ডাঙৰীয়া বিশাল ভোটত নিৰ্বাচিত হ'ব। কিমানমান ভোট পাব? মানে কিমান ব্যৱধান কিমান পাব? এতিয়া পাৰ্চেণ্টেজ লৈ কথা। যিমান ভোট পায়, তাৰ 80% ভোট অমৰসিং টিছো ডাঙৰীয়া। ৰাজ্যত কিমানটা আসন লাভ কৰিব? 13খন আসন লাভ কৰিব বিজেপি মিত্ৰগোষ্ঠী। বিজেপিয়ে লখিমপুৰ সমষ্টিত এতিয়ালৈকে, মানে তেওঁলোকে প্ৰাৰ্থিত্ব দিব মানে পৰা নাই। চৰি, চৰি, কংগ্ৰেছে। কংগ্ৰেছ আৰু আপুনি জানে, পুৰণা দুটকীয়া নোটখন পৰিণত হৈছে। আৰ্টিকেল 244A, মানে যদি বিজেপিয়ে গোটেইখিনি আসন পায়, আৰ্টিকেল 244A ওপৰত আপুনি কি? পিছত হ'ব। কোনো সংবিধানৰ কথাটো এতিয়া ইলেকশ্যনত নাহে। বুজি পাইছে? আগতে আমি এতিয়া ইলেকশ্যন ভোট বিচাৰি আছোঁ, কেম্পেইনিং কৰি আছোঁ। ৰিজাল্ট হৈ যাওক, চৰকাৰ গঠন হওক, তাৰপিছত এইবিলাক ডিছকাশ্যন হ'ব। ছাৰ, এইটো বহুত পুৰণা ইছ্যু। আপোনালোকৰ নেতাৰ মুখত গৌৰৱ গগৈৰ নাম শুনা পোৱা গৈ আছে। আপোনালোকৰ দৃষ্টিত কি গৌৰৱ গগৈ কি শক্তিশালী নেকি? কেনেকৈ শক্তিশালী হ'ব? আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আগত কোনোবা শক্তিশালী আছে নেকি? হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া শক্তিশালী আছে নেকি? আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া ইয়াত কাৰ্বি কোনোবা শক্তিশালী নেতা আছে নেকি? আপোনালোকে কওক যে আমাৰ ইমান শক্তিশালী নেতা আছে। They can compare. Thank you. Langnirja Bengsing Timung arong along APHLC aparty atum pen non nangkeleji MP kilik along kachepatedun abangphu J I Kathar aphan kangthum karne lapen mass joining amei kepamanpon. Thereponi phai 22 arni, Lakha 24 Deopani constituency keparlo Langnirja Bengsing Timung arong along APHLC aparty atum pen non nangkeleji MP kilik along kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan kangthum karne lapen mass joining amei pemanponlo. Lapen bangso amei along ke-ongdung BJP pen APHLC asong along chepa-okdun. Arnam Langpi homosti arlo dak Langnirja along pini MP a-candidate Sar J I Kathar aphan kangthum karne lapen anparta dak cheroktok labangso amei kebipon thek apot ke pini Arnam Langpi arat Langnirja arat aphan chorolo. Lapu-an arat dak chetong thek apot, APHLC asong pen amei ke lapu-an arat ke lake dolo. Athema nelitum ke ha achar achar pen gari motor toipo ingthum arni time un-e mati. Lasi dak lapuson la rong ni rong thom pen kepangrum, lapuson si rat kepangrum bom si lapu-an arat ke dolo. Lasi chorolo dak Langnirja lapen Tebok Terai arat kedo-an aphan sitame, alanglitum labangso asong aphan kekroi, itum a-candidate aphan kekroi pen pini dak nangchoro mate ko chorolo. Si non kevangji MP kilik ahut ke neli Karbi Anglong arat aphan evet neli choningri ingtung. Kachoningri kangtung abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong ke la Hemprek alam pen ansi itum pasuchot di election ta. Lapen rat atum ta laso alam si munchichot. Si pini pen ke itum Karbi Anglong arat atum kamatha isi kachelar nangji abang lahelo. Sonni alam si itum matha nangpo. Hemprek eson vet kedordelo. Hemprek lapen inglong arat aphan keraikom matum si kaningje dak hai. Labang lang nangkokpo. Sixth Schedule aron ateng pen inglong arat aphan keraikom hai atum komatlo. Labang charju nangkokpo. La sonni. Hemprek lapen la tribal protection pusi pulo inglong arat aphan keraikom. La sonni ke lake akenangsot isivet lo. Oh, alin alin isivet nangpo. Labang ardi do chetangpo abang alilo. Lahi la sonni ke lake akenangsot lo. Apotsi pini Karbi Anglong arat kamunthi nangji abang ke pini BJP le punon, Congress le punon, Hemprek alam pen ke election si pathu ichot. Lapen inglong arat aphan raikom nangji puke pini ningje hai he. Keche kebe atum aphan amen tha nangpo, trading license, beha bepar keklemji abas ta ingthan nang pu ta ningje hai he. Apotsi pini APHLC asong anvetlo lapuson kamatha hai kaningje hai ke. Apotsi non kevangji MP kilik ahut abangke Sar J I Kathar lapen APHLC asong aphan pisi pahaipo pu abangke matha thek nangkok. Labang akenangsot lo. Kali pulo tangte non ethi dothulang. BJP Congress along ke lake Bihari atum ta doji, Bongali ta doji, lapen kaprek kaprek akhai ta ke chepatumdunpo lake. Bang eklai si doi. Ante APHLC asong along ke Bihari Bongali atum ke bang bede helo. Ante nelitum ning the ma si ning thelo ante. Emethang khei isi aphansi ning thelo. Lapen inglong arat aphansi ning thedamlo. Anke halapu Bihari Bongali atum kachingrum alongsi ako itum a-Karbi arat atum ta inglong asot hapusi ako chingrum thurong lang. Tangte lake ning thelo, ning thelo dak. Lasi non la kaningje hai ahut, kaningje kangtung ahut le Karbi Anglong arat atum ta nangchetongdun. Nangchetongdun pakpak lo tangte itum haidet. Lasi lahelo pini Karbi Anglong arat aphan choningri ke lapen dak Langnirja Arnam Langpi arat aphan itum ahin pen abangke choro abang pajirlo. Tangte sir, tuve apor, nelitum Facebook along theklonglo je, Lumbajong along hala IT cell laso kene aphan, raikom saiki atum kenep kangnangkom laputhak nanglihin pen kardang alam pachiniji ma sir? Oh, la kenep kangnang aputhak abang neli puji abang nangpo. Hala amethang akengtong chibikoksi bang akengtong kejongdunpo asonsi mandetlo. Alanglitum abang pulo, halaso photo pini ke edit alam lo mati di. La, hala arjan isi edit det pulo, pini pinchong det pulo. Laso apotsi ning ke-oi pensi, lason klem nangne pusi case abang pidetlo. Ante alangtum klem klem ante. Di, neli karju kangtung abangke. Alangtum ta klemlo ke ante. Jongsi pini hala Rongphar sangho aphan pini nepon cheklo, case pidetlo, son son klemdet pu apot. Ante hala alanglitum methang amonit aphan ta chinep chek tha. Pi pulo lason kephak nangkok ante. Lasi lake kertang lason klem nangne. Komane aphan jongsi lason klem nangne pu pulo pulo tangte phakledet ne. Klem klem de klem klem rapet nangpo. Non e komane aphan ke nangne pini party asong pu amen pensi methang khei isi aphan kacheber abang la chokche lake. Oh, lasi amethang akengtong chibikoksi bang akengtong kejongdun, laso abangke lake chokchepiklo lake. Case pi hala Munna Chauhan pu ko-an e pini kangton kangthi case pihailo mate. Lason dolang. Ilitum along te aron re pen ante itum alongle phelang nangcherai pini Sarthe Phangcho alongle cherai pidet ningkan thomkep. Laphan kopilo klem hai ke ante. Tuliram Ronghang kehai pini emethang a-Karbi atum aphan penep chek jail thap thotsi ning tang-o pu chepeklang koma. Lake jok ta un lake. Osomar aphan ardep phak ini ta thek he lake. Hengrak un-e lobong panu pu lason ale ave mati lake. Nangli jongsi kangtang chepaklangji pulo tangte pini Karbi Anglong arat kesung pajok patlo. Nangliphan ning tang-o pu nanghokji. Sita komane aphan dukdet boidet aphan komane aphan nangli pu panep chek, panep chek lake. Nangliphan ning tang-o pu nanghokji lake. Nangli abinong eke lake kaphere hektik abang lo. Kaphere apotsi nangli penep cheklo lake. Nangli lam pen than pare un-edetlo, pu un-edetlo lake. Thekthedetlo. Amethang atum abang lata klemkle puson te neli thangnat pudun thai ave he. Ta amethang uchu klemvek mati. Lasi la chokche. Si pini lahelo neli puju abangke laso panep chek abang lake chokchepiklo. Amethang kengtong chibikoksi bang kengtong kejongdun pusi pu nangkok. ASDC Langpher constituency pen election monitoring cell meeting kepadopon. Pini Theroponi phai ingkoi ra kethom arni Langpher constituency keparlo Volongkom Aji ASDC asai hem along election monitoring cell keseng ajaimek kepadopon. Bangso amei along Langpher ASDC President Sorkar Bey ahin pensi mei chariponlo. Mei alamthe Secretary Dorsing Terang ahin pensi labangso amei pangdakpon. Jasemet non kevangji Parliament election along abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Jotson Bey aphan ASDC pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman Article 244A mate Hemprek apharman lamthe kapaklangdunji aphan MP kapahaiponji aphan chesikpon. Labangso amei along ASDC Bokolia District Committee President Kesop Terang chetongdun pen mei along ardi chipidun. Parliament election aphan nelitum a-candidate ke, kehai Jotson Bey, alangliphan kacherapdunji aphansi pini Langpher constituency ASDC monitoring cell kesenglo. Si pining laso election along abangke nelitum jasemet isi alamthe pensi itum election pathudunlo. Karbi Anglong along Hemprek kehang atum dopik. Ason ason organization do, political party kadokave atum ta election lo pulote Hemprek, Hemprek pu hangjo kedo. Sitame ASDC atum ke ho komantu ne nangkeseng cheng pen tame Autonomous State alamthe ta chedanlo. Pen non pini election kerem kehai pu alam, election remdet aphi tame Autonomous State alamthe aputhak abangke nelitum ke laso chesong abangke continuation dobompo. Lasi Karbi Anglong along komantu ne hadak majok a-government nangchari punon, BJP nangchari punon, Congress nangchari punon, laso kehang Karbi Anglong along hemprek kehang atum do, halaso group do, laso establish ji aphansi nelitum ke non aphong election tame nelitum contest dunlo. Ladak kaprek kaprek a-political party atum ta non pudam tame BJP atum ason, BJP atum ta ladak alangtum hemprek nangpiji pu, alangtum government nangve ako ke Rajnath Singh dak Dokmoka along abang ta ningje tekanglo, chingvai pu pulo. Lason thotsi Kheroni along L.K. Advani kevang ahut tame ningje tekanglo. Netum le power vang pu klempo. Ta power kevang ta batai ni thomlo latum. Non non ta thangta mathathe. Lason thotsi Congress atum ta alangtum ta charilo. Non government avedet ke netum ta mathai. Te kedokok ke pulo mathathedet latum. Lason thot kaprek kaprek a-political party dolang, non APHLC atum ason. Alangtum sitame kecheng ke Sixth Schedule pulo. Laso aphi ke ona Karbi atum aphan dak pen amen than-etji nang pu laso program ta latum klemlo. Kan nong ichu ne kichun cheni itum Karbi Anglong arat theklonglo. Lapen non latest abang ako latum ta lahai bat-etsi meeting along ke arjulonglo, la Facebook, WhatsApp pen theklong. No Autonomous State, no rest pusi latum ke. Te ASDC atum alangtum aphan chingkibom ahut halaso chingki tame pulo je itum Sixth Schedule ke dotanglo. La Sixth Schedule ke chokchelo. Itum Autonomous State le hang rapet nang. A-party le kaprek kaprek tame Autonomous State no Autonomous State laso kehang rap apa. Abangke itum ke klem rapet nang. Ta alangtum kroikre. Kroikre pensi alangtum abangke salajong jongjong pensi non abangke election tame alangtum chedampo. Kerem kehai mo lake rat atum theklongpo. Sitame nelitum ke pulo, peremji pulo tangte, ruling aphan peremji pune chelangpet kali pune itum perem un-e pu ta itum pulo. Ko laso ateng masi Congress along ta chingvaidam, ASDC leader atum. Rajiv Gandhi abang pachetong itum hadak ta si chingkipo. Lapen alangtum chingki chethan de son non pini itum election thurun jok plot tahai. Ba komane inut le pathurun chona BJP against. Lata atum chekroikre. Lasi ultimately ke kopilo nelitum tame non pini nelitum along minute ta kadure do, lapen nangkam ha kadure ta do, laso angbong tame nelitum kachedan nangkok. Lasi kachedan abangke lahelo, je hemprek kehang a-group atum non pu tame do. Pen ingtang kringlang, to laso chepaklang masi nelitum non aphong election along participate nang. PM Narendra Modi lapen Assam CM Himanta Biswa Sarma asorkar pen keduk kelak arat aphan kapanongpi PMAY-G ahemso kekim kesa-oipik ajok amethang methang amat ingrailap. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Amri block keparlo Lower Amri Terang Nokor arong Kare Rongpharpi ahem sorkar pen kepipon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi thektik pen ajok amethang methang kangrai-et pen ajok ahemso kelongvek abangphi pen ning kangsamsi chepaklangponlo. Alangli pen pherangke athengno nangkachethandun ke sangti sitame alanglitum ingkrungkre lapen cement sitame kipi kapajumje pen ajok lapuson ingrai nangkoklo pusi alangli ahin pen jongpon. Athe sangti ingkrung nangji puta thandunlo, bonta arju vangve pusi alangli ahin pen thanpon. Lasonsi contractor Bidya Tokbi lapen head mistri Prodip Rongphar pen kekimpon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi thektik pen ajok amethang methang kangrai. Lasi lapuson a-contractor abangphu lapen amistri atum aphan non apor kaike Karbi Anglong arat ning kachetheklong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Diufing Maslai atum kopi akangsai pihaiji. Athe lapuson asai keklem ke hemso kerap kalisi monit apransi karmutji asonlo. Non ason asap bak atomon kevang jongsi amethang methang kangrai pulote hem tangdet pusitame kosonsi kedo haipo lapen jongsi lapusonsi klemjilang pulote mo labangso ahem pen kopine kesung kachetong nangkok dokoklo pulote kethe kiding atumsi adai che-en nangji pusi hemso kelongvek abangphi pen pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Kachohang ke nangpaklangji pu neli lalo, athema neliphan nangkerap, sorkar pen nangkepi ahem. Nangrap ke nangraplo, nangpi nangpilo, ning samjinlo neli ta. Ning chethelo. Athema voiphit sitame nangrap pu sita hala nangkekimpi atum, amistri atum, abang neliphan nangkekimpi ahem abang ke ahem nangkimpi pamesensedet. Lasi nanglangdun pitha pusi nanglitum aphan nangkechehang. Lason ahem pulote koson amethang amat la non kimdet pen irui ta plengplelang. La havar kapangni anta irui plengplelang. Alanglitum hem chedam cement avedet pu amatsi alangtum hem chedamruklo. Chedamruk aphi ke ni thom verlang. Arpong chirulaplo. Arpong amena amatsi chirulaplo, la non arve janglo. Ni thom arve janglo. Arve kejang ta ma methang amatsi klurup kluruplo. Anke mo ahem tangdet ta kosonlo neli ke kedo haipo. Neliphan hem nangkerap kali. Neli ke kedoji ahem arlo kedoji anta neli ke neli pran aphan ta chiphere do. Lasi nanglangdun tha pusi nanglitum aphan nangchehanglo. A mistri ke, a mistri la head mistri ke komatlo? A head mistri ke Prodip Rongphar. Ahin Pator. Lapen la nangkimpi a contractor amen ke son? Nangkimpi a contractor amen ke Bura Tokbi. Ante laso hem? La non lom arve kejangsi kangrailo, la tumi dap alomsi kangrailang. Ante latum la ba? Sangti ta ingkrungkrelo, ajat ta ingkrungkrelo, lapu amatsi klemdetlo pulo, sangti ingkrungkrui nangji pu ta pudunlo. Choklo ni ingkrungkre ta melo. Lapen cement kapayum ta nanglitumsi chechinilo po sitame nanglitum anong ta mesen nangji-ik. Keklemlo pute pamesensi klem nangji. Mesenlo pute anong ta nanglitumsi mepo, nanglitum keklem atumsi nanglinong mepo. Apot pamesen nangji lapen neli kedo abang ta phere joktot nangji pusi neli pudun lahem. Nangli aklong ta tini an si vetlo kipi. Aklong ta. La aklong tini an si pilo amatsi la non a arset pen pachar nangkirlo ahem la theklonglo ke mati. Te laso ahut, hala hem pi nangji pu ta pudunlo. Lahai ke nahok ta pipelo ni pusi nangthakronglo.